Posso fare l'intro? Vai! Bene ragazzi, benvenuti qui sul mio canale e oggi siamo in Melagoto House Con degli ospiti incredibili e pensate un po', dato che sono un grande youtuber, copierò un altro video L'ha fatto appena mollura, non so quando l'ha messo Non l'ho messo Non l'ha messo, l'ho registrato Oggi andremo a fare un draft e giocheremo in quattro Raga, a De Gea non gli facciamo mai No, c'è De Gea Ragazzi, questa partita è iniziata nel peggiore dei modi Ma chi è? Vabbè dai, ma non è giusto Eccoli, eccolo il motivo Contro è partito Bello, ma non c'è nessuno in mezzo Sì, bello Bello, ma non c'è nessuno in mezzo Lo fermo, lo fermo, lo fermo, lo fermo, lo fermo, lo fermo, lo fermo No, via che è salzato Eh, andiamo ragazzi Ma questa roba Lunga un po' Dai, otto di palle Ma questo è un tumore Ma questo è un tumore Regà, non la passa Ragazzi, ma mollura Ma mollura Ma, regà, ma non la passa Ma c'hai tasti giusti? Però, al cavolo Sempre il primo tempo Perché, vedi, stavo un attimo lì Così Getto Oh Questo qua fa un altro Ma, frate, questo è il destino che abbiamo Fammi cambi subito Che cambieremo fa voi Proviamo a vedere come gira la boccia qui Giammano, ragazzi Ma che sei, una motoretta Ma questa è forte Questo va veloce Perfetto Grossolo, come vieni? Bello Sì Giammano Ma dove ha il giallo che indica anche? No, si sta scaricando Giammano Giammano È io Come sono io? Vabbè, no, vabbè Fallo giugato Fai a cambio di posto, già Sì, sì, sì Oh, è la fascia del 78 Bella No, sei bloccato Perché andiamo a segnare Eh, perché c'è il bagaglio qua C'è Speranza Lì Gli scattini Siamo Eh, è buono così Due Sai a Za Eh, bello No Almeno questo non cancreggia Sì, sì, sì Dai, saliamo ragazzi Sopra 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 Ragazzi Mettila Arrivo Giammano Faffa culo Ma che è qua Ci vuole da Pongoloide Eh, nada Vieni a difendere Za Da me sta Bello Mamma mia Quante arrogante Bagaglio Sei autopassato Sbaglio quello che ho visto Salgo, salgo, salgo Salgo, salgo Salgo Val cross, val cross Vada Vada Non c'è arrivato Non c'è arrivato Ma no, Mollu è scureggiato, Mollu No, non sono stato Dile che puzza di p***a Madonna, forse è il cane No, forse è il cane No, è il cane, sicuro È arrivata una puzza di me È troppo strana No, questo è cane E' stata la scureggiata Che ci ha fatto una colla Ma come sta dire? Che schifo di Mollu Mettila Schifo No, non ci credo mai Non ci credo mai Che sei lanciato come un facelo Grazie Sei infortunato Mentre faceva il passaggio Giamma Vada Regà, oh, cioè, basta Bello però lì, eh Oh, vai, sali, sali No, me l'ha cambiato No, me l'ha cambiato Il passaggio Ho fatto un'apertura Se l'ho fatto il pollice Ma davvero? No No Oddio Motivoso Me vorresti fregare? St'ha fregato St'ha fregato Sono uno dei milioni Mi ha giocato Sì, questo è col mio Bello Vai, già Ti prego No Tra, non sono più Tira, vado No, no, è 46 di tiro di bagaglio Golli Non ci devi mai provare con quel uomo Ero fuori Ero io Bravo, Fabio Anche poi No Non ci ho chiuso Basta, è mezzo a otto persone No, lì No, bravo No, bravo Non lì Ragazzi No, raga Eh, 2 a 0 Dovete segnare Sì Oddio Mamma, che pensavo era gol Ok Vabbè, raga 1 a 0 Precevi 4 a 2 Vedi Ragazzi Anche verso il centro Fidatevi Bravi re Nei brutti quartieri Tirano No Che cosa sta prendendo Ragazzi E' imbarazzante Ragazzi Mi sarei mangiato Mi sarei mangiato un velocità Se no Quest'altro rosso non è Albume Siamo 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 È solo È solo Qua rigole contro la cosa Contro la cosa Contro la cosa Scoppa del rei Scoppa del rei Stanno a fa un muro Oddio c'è un bagaglio Ti prego Sì Ti prego GASTO No Ragazzi E' rimbarazzante Ma le scuole già si dà Fallo Ma le scuole La allontani Andiamo a riprendere Me lo fai partire Me lo fai partire Me lo fai partire Signor Che schifo Sì Invece Sì Invece No C'ha male Scivolate Non le fa Fallo Signor arbitro Lei è proprio vergognoso Se lo faccio dire Regolare E' sua Lasciate perdere Bravo Trollala Ma te sarò del chiasso Ma sì Ma se faccio cerchio E poi si deve fermare Non mi deve prendere l'altro comando Sei proprio una plusvalenza Nella Roma Eh vabbè Ma è molto impresso Ah Sì Stronzo No No Blocca No Dov'ha Frate no Non ci credo Ma non ce la riserviamo Offizia Io vedo che lì sotto c'è un bel bu Non ci voglio credere Mi sto a fa muro Sul secondo Ha preso sulla schiena pelle Cambiala Eh ma c'è bagaglio co Bagaglio co E' tipo sempre l'astortaggio E' bello La gerobo tra te Oh Ma siamo entrati Oh ma il fortiere era tranquillo Oh no Ma la calamita su piedi E' un ballerino stanno a ballare Non scivolare a caso E' il cigno nero sta Sì non scivolare a caso Guarda sta scivolando ất Taratatà Ed è andato Dio E' andato E' andato E' andato E' andato Ah Questo è l'altro gettone Questo è il gettone food draft Guardalo Vabbè Vabbè comunque Senti alla prossima Bella Ciao Ciao Ciao